Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga top 20 news enika thakibo. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio para aji District Hospital Dimapur te 25 notun COVID vaccination centers launch kurishe aro Tika Utsav vaccination festival bi manishe. Aji RCCT beam bridge Dhansiri Nodi Dimapur laga opor te bona toh finally khotom hoi kena inaugurate kurishe. Etu inauguration toh Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio para kurishe. Supreme Court pra state sorkar sob ke tai khan laga jaga te migrant bacha khan kiman ase aro tai khan laga condition kinika ase, etu khan laga khobor dibi koi kena mangishe. Supreme Court pra aji 2 hafta nimite Zakia Jafri laga plea te adjourn kuri dishe. SIT pra PM Modi ke Gujarat riot karne clean chit dia pra tai court te challenge kuri kena ase. Kerala te tinta Rajya Sabha seats khali thakia toh etu laga polling April 30 te thakibo koi kena Election Commission pra Monday din te declare kurishe. Doctor laga association, Federation of All India Medical Association pra Prime Minister Narendra Modi ke letter likhishe, VIP culture laga opor te complain kuri kena. Sorkar hospitals te doctors kam kuria khan ke politicians pra tai khan laga ghor te testing aro treatment karne matia pra. Japan te Fukushima laga nuclear plant pra million ton nishina treated water ocean te philabole ase koi kena tai khan laga sorkar pra janaishe. Supreme Court pra ja kali coal block scam nimite cases khan hunibole karne special public prosecutor appoint kuribole koa te tai khan laga order toh rukhai kena ase. Monday din Russia laga second city Saint Petersburg te historic factory te jui olaishe. Etu te ekta firefighter morishe aro duita firefighter ke hospital te loi jaishe. Tai khan laga body toh 40 pra 50% te julishe koi kena janaishe. Aji Nagaland te COVID-19 laga 11 positive cases thurishe koi kena Health Minister S Pangnyu Phom pra janai dishe. Etu khan laga majo te satjun Dimapur pra ase, duijun Kohima, Phek te ekjun aro Wokha te ekjun thakishe koishe. Manu bimar pra bhal hui ja khan tinjun thakishe. Kohima te duijun aro Dimapur te ekjun manu. Itya tak Nagaland te positive cases thuria 12,427 ase. Tate 11,995 bhal hui jaishe aro itya active thakia 174 ase. Nagaland Khadi and Village Industries Board khan pra Skill Training for Rural Employment organize kurishe Uda Youth Hall, Kudabi Village te Global Concepts laga Nagaland logote collaborate kuri kena. India laga market regulator SEBI pra Monday din te Yes Bank Limited khan ke 250 million rupees fine kurishe. Kile mane tai khan tu necessary warnings khan nadi kena mom and pop investors khan ke risky bonds bikri kurishe. State Bank of India khan pra kunuba services khan dia te dukia manu khan ke excessive charges dishe, etu bi zero balance or basic saving bank deposit accounts thaki kena. S&P Global Ratings khan pra Monday din te koa toh COVID-19 laga second wave te India Bank laga systematic risk toh high thakibo kile mane weak loans te proportion toh high ase koishe. Government pra etu foreign direct investment limit te pension sector 74% aro ekta bill etu nimite toh bhabona kuri ase ahibole thakia parliament session te. Coronavirus pandemic thakia homoi climate issues aru economic recovery ke link kuri dia ke India para mania nai aru koishe enika hoile developing countries khan ke develop kuribole bishi dam hoi jabo. Aji Sushil Chandra 24th Chief Election Commissioner laga charge loise. President pra tai ke ja kali notun CEC appoint kuri dia piche de. Rafale deal laga case te aru bi investigate kuribole koi kena mangya de Chief Justice of India SA Bobde pra jaldi hunibole mani loise. Hoile tarik dia nai. Delhi Soccer Association pra Monday te Delhi High Court khan ke inform kurishe ki Senior Division Boys Football League thakia toh April 18 te postpone kuri dishe koishe. Itya jai thakia T Ao laga 21st Inter District Football Championship 2021 laga first day match te Peren aro Phek laga majo te thakia match te Ilongrai para champions nimite 23rd minute te score open kurishe. Hoilebi second half laga first minute te Khuetelhe Thopie para Peren nimite score toh equalize kuri dishe aro defending champions Football Association Phek District Peren logote 1-1 draw hoishe. Debutant Football Association Noklak District toh Zunheboto District Football Association laga hat te 3-1 para harishe. Dimapur team para Mon District khan ke 3-0 para harai di kena tai khan laga first win register kurishe. Etu match te Kivi Jimomi para duita goal score kurishe aro Kakhevi Asumi para ekta goal score kurishe. Aro etu din laga last match te Kohima para Mokokchung ke 1-0 para harai dishe. Etu thakishe aji laga top 20 news, sai thakibi Hornbill TV.